Tuaj ncuav. Tus no siv zog. Tej txias sai. Siv zog. Siv zog tshuab mas yuav txias na. Ntawm no yog ib pob tshuaj ntsuab uas kho tau ntau yam mob rau ntawm koj lub plab xws li yog mob plab kem, plab huam, mob ncauj plab, los yog plab ua kav txhab. Yog koj hnov mob plab, mob leeg caj dab, ua hauj lwm hnyav thaum twg ces ua rau koj taub hau kiv kiv yuav tsaus muag, koj cia li order kiag pob tshuaj ntawm no, yog ib pob tshuaj uas zoo heev. Kuv tus kheej thiab peb coob leej ntau tus twb siv zoo los lawm. Yog koj mob plab, siv ntau yam tshuaj tsis zoo li, txhob khuv xim nyiaj, cia li los siv lub tshuaj ntawm no. Zoo tshuaj tiag tiag kuv thiaj li muab qhia rau peb sawv daws tau siv. Yog koj xav tau tiag ces hu rau tus xov tooj nram qab no. Kuv muaj tij laug nyob rau Amelikas teb pab kuv muag lub tshuaj no lawm. Thov sawv daws mus pab txhawb nqa thiab mus siv lub tshuaj no, vim lub tshuaj no yog ib lub zoo heev tiag tiag. Thov ua tsaug ntau. Nyob zoo nawb tsoom saib sawv daws. Hmo no ces peb los hmo noj thiab yuav los ntheej ob lub ncuav noj na. Tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj ces rau qhov cub sov so li no los nte thiab yuav los ntheej ncuav noj thiab yuav los ua hmo noj na me ntxhais yom. Leej twg tham pem luaj tom ko los? Cov roj no ces tso ntev ntev lawm ces nws nkoog tas lub caij no na. Ces koj tau muab hluav taws txhiab kom nws yaj no na. Koj nteeg ncuav los yog koj ua kib dos na? Nteeg ncuav na. Nteeg piav na, ok. Nteeg ob lub piav rau peb noj. Los nteeg ncuav noj lawm. Ok. Tso roj rau lub caij no ces tsis qab los noj mov pes tsawg thiab ces noj yam ub yam no txom ncauj. Koj li ncuav twg muab los saib. Nteeg ncuav peb noj na. Ok. Noj no. Ib lub xwb. Ok. Thaij kiag lawm, thaij ze nej saib lawm. Peb ces ntheeg ncuav zoo no xwb lawm. Tsis daim nplooj tim ko nias los. Tseev tsis nyiab lawm. Me ntxawg, tsis txhob pob mas. Koj niam ntheeg ncuav peb noj nawb. Piav. Koj puas noj piav? Koj puas noj piav? Ok, me ntxawg. Npam qab me ntxawg, tig no nyob tij ko, nyob tij ko, tig tim na, na, say hi na. Npam qab os. Ok. Ok, los peb tuaj peb noj na. Qab tshaj lawm. Los lawm. Tsis lus taws rau mas. Ib pliag no siab siab no ces noj cov ncuav no thiab yuav kib qhov qij dos xyaw qis. Noj mos na. Hmo no tsis noj dab tsi lawm, noj ncuav nrog qij dos xyaw qis no na. Thaij nej sab soj, ok. Mej tsis sav rau. Txav deb deb os. Ok. Mus koj las. Kub, de ncauj le tawv na. Ua yog, txhob muaj ceem luaj. Txhob ncuav. Tau no siv zog. Tej txias sai. Siv zog. Siv zog tshuab mas yuav txias na. Yuav txhob ncuav kom txias es noj no. Kub tas tas me ntxawg, kub na. Txias los? Tig tim no saib me ntxawg. Tig no na. Puas qab me ntxawg? Nyob tij ntawm koj noj, puas thaij dej cai, ok, nyob tij ntawm koj. Tig na no. Tig nram no na. Nyob twg, ntshav los ze los thiab. Pub tig los no ib kaug na. Pub tig los no ib kaug ne. Tub Ntxawg. Nam muab. Yog no mas qia dub tshaj. Kub, kub los. Koj no mas qia dub heev na, yog no na. Noj tsis txaus mas koj tsis laib noj li os. Ua no ntxim qab los na los. Ntxim lub tshaj. Nua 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 thiab. Tau txaus los mas yog tau. Ok. Tub tshaj li. Tshuab da. So tus ntswg ntuj, cas ntswg ntev luaj na tub. Tub tshaj li no mas quav xov tooj tshaj ob yawg no na. Ua cas plooj luaj. Tub, say hi nram no mas tub. Say hi nram no rau mas. Ua cas, ok. Ua xov tooj tshaj, me ntxawg los thab tij laug nyob zom peb. Ok, say hi. Nyob zoo os no mas. Niam quav los no xwb twb khiav lawm. Koj twb tsis koj khiav los lauj. Los peb noj ncuav na, ua dab rhu xwb. Ntxim qab tshaj lawm, los peb noj ncuav ke lawm. Siab lauj me ntxawg. Siab lauj. Koj tes los nrog peb noj no mas. Qab tshaj li os lawm. Nej tsis los ces peb plaub me niam txiv tub muab noj tag lawm no mas. Sib txeeb xov tooj. Noj pab kiag me ntxawg tuav ib chim mas tau. Muab xov tooj khaws cia koj niam. Cia noj ncuav da. Khaws cia, muab tso noj txhob. Tig nram no say hi. Me ntxawg, me ntxawg. Txhob khib dwb mas, cov yawg no txog thaum lawv loj seb lawv saib lawv cov video no seb lawv puas hlub yus. Khib dwb npaum no na. Muab lub ntim tso los. Muab ntim koj nam tub. Muab lub ntim los koj nam. Kiag mas tub. Muab ntim los. Tub Tshaj Lij no mas hais ib nyuag nug. Tshaj Lij ces tub Thaj Haiv ces. Qab tshaj me ntxawg. Tshuab da me ntxawg. Sib sib zoo tshuab kom lub loj loj ko txias es kuv yuav lug noj. Tso nam zug na. Muab diav tau, muab lub diav rau koj nam ne. Cov diav dav dav. Ncuav ntheeg. Ntxawg noj hab na ha. Cov kij nkuaj xwb cas mus. Khib dwb tshaj. Thaum txog thaum koj loj loj. Yawm Koob tuaj, Yawm Koob tuaj, Yawm Koob tuaj. Nyob yawm. Muab Yawm Koob los thiab, muab kuv Yawm Koob na. De qho yawg noj. Noj yawm. Noj leej noj qho leej xaj qab. Zov ko, zov ko de ib qho yawm na. Noj. Seb nyuaj ko. Tsis ntshai ua koj mam qab. Tag mas muab qho Yawm Koob na. Tus hnub tuaj pem Yawm Koob, Yawm Koob mas pub de. Kub. Noj pab na. Na mami muab, mami muab. Txiv los rau koj na. Tub ntxawg, muab maiv los kuv. Muab los, muab los kws ca noj pab dawb koj tsis yeem. Muab los, muab los ok. Noj pab dawb nyab nplas koj nam tsis pub pab noj na. Ntuj, nej noj xwb tsis txaus nej noj ces kuv tsis noj. Me ntxawg, tub ntxawg, thaj hais, tsis teb thiab lawv tau noj lawm saib mog. Koj noj, koj noj, koj noj, koj noj. Khaws kiag rau haiv xwb. Khaws kiag rau nws ob qho tib si. Me nyuam, muab thaij cia no txog thaum nej loj no lub cia peb thiab ces tsis tau noj los qee zos rau nej noj ntuj. Thaum me me no ces nej txawm peb tsis tau noj los txuas nej tau noj na, ces nej loj hlob seb nej puas yuav hlub peb os. Kub na mij. Me mus no, qia dub mus no na, khib dwb mus no. Ces loj hlob seb zoo cas na, yog tias tseem zoo no thiab ntshe yus cov laus ntshe tsis muaj chaw txob cuab li. Muab thaij cia na tub ntxawg na. Qhia rau koj paub tias tsam no koj khib dwb thiab qia dub nyaum mus no lauj. Nyob twj pem, nyob twj pem npua kuais. Me ntxawg, nco koj kawg los mas, seb koj puas nco kuv xwb lauj. Muab noj qhov sob. Tub ntxawg, tsis pub npua noj lawm, ok, pub lawm no koj. Qab thaij yog, koj thaij kwv cia, khib dwb npaum no. Txog hnub koj tseem tsis hlub kuv thiab mas tsis tau li. No las, poob lawm xwm xim me ntxawg. Paub tias lub sij hawm no mas txom nyem tsis txom nyem ib npib nyiaj los twb tsis muaj na. Lauj txhuv rau me nyuam mus kawm ntawv noj qhob noom na. Ok, noj tag mas cev tej no rau yus thiab. Hlub yus tshaj plaws. Npawg Tooj, tsis pub npua noj los npawg Tooj? Ok, noj koj na. Thaum no hais ib nyuag mloog. Mam ntej wb mam noj koj niam. Ces ob yawg noj txaus los yus mam noj. Tsis txaus ob yawg noj ces yus yoo na. Rov qab ntheev ib lub no rau wb ob yawg laus noj lawm. Tsis kov npua lub qhov nyab me ntxawg. Ua tsis na. Ua me Deev. Tsis yuav saib me Deev ha me. Noj pab kas kas peb noj mov. Noj me toom xia qi, qi rau xia qi. Niam hluas thiab txiv hluas lawv coj tuaj rau niam tais lawv, lawv tseem muab nqa yus pw yus noj. Nqa tuaj niam tais lawv tsis nqa tuaj txiv hluas thiab niam laus na. Lawv paub peb yim, lawv paub qhov nyuag tau tsawg lub ni. Ceev lam. Tsis nqa tuaj yus los nqa tuaj tim niam tais yus twb mus nqa los noj, xam tias pub yus noj thiab. Yus twb tsis nqa mus lawv, vam qhov lawv nqa tuaj yus thiab. Neeg no mas. Coob coob ib yam li yus nqa tsis tshua npaum. Saib plab dhau lawm, nqhis ncuav thiab mas. Koj saib plab no mas, no paj ncuav tsw no mas qhib yam tshaib tuaj. Cov tsam no kuv yuav mus noj mov loj thiab, nqhis tshaib plab sai luaj thiab ntuj. Tsis tav su tshaib plab, tsis tsaus ntuj tshaib plab. Txawm li yog, txawm li mas yog muaj copyright na tub na. Tub nqa tog zaum na. Koj noj lawm? Noj hab nqa tog zaum no. Tim ko nej. Cov no twb yog bánh rán lawm nyab. Cov no yog bánh rán lawm. Ib thau roj li no ces yog 4 dollar na. 4 dollar txaus wb niam txiv noj li ob vij na. Muab hais los mas yog tias noj heev no mas tej zaum txaus li ib kiab tej ntawd xwb, ib vij tej ntawd xwb. Ok, ncuav noj na, ok, cov nej sawv daws na. Ntxim qab tshaj lawm. Me ntxawg, koj puas yuav lawm me ntxawg? Tsis yuav lawm? Noj txaus ces pub rau peb noj thiab na. Tau siav los? Siv daim nplooj nias nias kom nws muas los koj taus taus koj xwb. Los roj yam qab los. Nias nias li ko thiaj muas. ib sab tuaj ib sab nyiav, sab nyiav ces thiaj siav. Tso na, tshaib plab rau noj lub ncua no tag, yuav theej ib qho nim no qij rau xyaw qis noj na, tshaib plab noj mov. Koj tsis muab kib coj los noj ntsuag ncuav ntsuag piav no qab tshaj los koj niam. Noj na. Nrog peb noj ncuav zaum no tau. Me ntxawg puas yuav lawm? Say hi na. Nrog peb noj ncuav lawm. Qab tshaj li os nawb. Noj na tsoom sawv daws, caw nej na. Qhov no ces cov me nyuam noj tag ces qhov no peb sawv daws mam los noj na. Txhob pom xov tooj, thaum twg los xov tooj xov tooj li xwb. Ntawd los tsis kawm, ntawd los tsis kawm ntshe txawj ntaub ntaub txawj ntawv. Noj na tsoom sawv daws, peb noj ke na. Qab kub kub kub. Ntev ntev tau ib xyoos no mam tau noj ib zaug ncuav qab tiag tiag. Ib xyoos tau noj ib zaug ncuav ntheeg xwb os. Ua tsheb no thaum noj peb caug mam tau noj tab no. Tub tag hais tseem yog noj ob lub lawm ces, ob lub luaj ob lub no ces yog tsaus tsis yuav no kav liam yog. Ob hnub wb ua cov ces qab tsis cuag cov no. Cov qab qab ntses nteeg na. Ua xov tooj tiag li lauj nej na. Cas ua ib ua roj no kub kuv lub plhu na. Li ntawd tsoom saib sawv daws, yeej meem noj, wb ntheeg ib qho qij rau xyaw qis no rau na es peb noj ua ke, saib soj, tim no thaij duab soj. Kub cov lawm lawm. Tso tom koj, koj cov qij rau xyaw qis. Koj muab tso ntiam noj ntxuag mov, noj xyaw qis os, qij rau qis mus qab. Ntheeg qij rau xyaw qis rau peb mam noj lub ncuav no ntsoog na. No na, tom ib pliag me me. Thib no yuav los kib qij rau ntej ib pliag mas qij rau siav mam tso qis. Los na lawm na, peb ces tau hov ntev no tsis laib nqaij noj lawm, lam noj qe xyaw qis rau cog tau ib qho rau ces lam noj tej no xwb. Kib qij ntej na, thib no na cov qij no ib nyuag laus zog lawm, kib kom cov qij no siav siab rau. Ces peb mam li noj, mam li tso qe na. Qij loj lawm ntug lawm, ces yuav tau ua li no na. Cov no siab siab rau mas tsoo qe rau hauv ne puas yog? Nqaij kawg, tej zaum tag kis yuav mus yuav 1 kis lus nqaij noj na. Nyiaj YouTube tuaj txog lawm. Lub hlis no wb tau 200 nyiaj YouTube na. Tag kis no laib lawm. Tau 200, tau 300 ces lawv muab txiav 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 30 percent ces tshuav 200 xwb. Los kaav lam os, zoo dua tsis muaj, tau ib pluag nqaij thiab. Yuav roj thiab yuav ntsev tej ntawd pab nauj pab nuas xwb ces zoo sab los mas. Thiab txaus me nyuam kawm ntawv xwb ces yus lam ua neej nyob li no kom tag noj peb caug tas mam mus nrhiav tswv yim ua lwm yam lauj. Siab pab los? Yog siab me ntsis rau koj thiab na. Tau, koj li qi los txhob. Ok, nqa qi los tsoo lawm na. Tsoo pes do lawm. Hawj yawg, dab rhuv rau hauv xwb. Noj no xwb thiaj li qab. Noj qi do ces tsis qab, noj dom do los tsis qab, yuav tsum sib xyaw sib xyaw no. Lawv tias muaj tsuj lom mas thiaj qab no, lub cov qi no na ces cov dom no yog tsuj lom qab tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no xyov qi na. Nyob ntawm kuv mas yog ntawd xwb, xyov nej noj cas tab sis mas qi mas yam xyaw tau qab tshaj plaws ces yog dos xwb. Dhau li ntawd ces zoo li tsis muaj li a. Ua yawg, toj tsawg los ua cas zoo li tsis tshua sib xyaw li os. Hawj yawg, qab tshaj lawm. Mov kib li cas na, lwm zaus tso noj li no xwb. Tsis muaj, lwm zaus mam mov kib na, tub na. Li no do tsuag rau ces siav ces peb noj na. Qab tshaj plaws li tsoom saib sawv daws. Yam no yog yam kuv nyiam lawm, yam nej nyiam yog dab tsi? Kuv ces ib kiab los yog ib vij no ces yuav tsum noj li no ib ob pluag na, cov mij toom cov qej los xyaw qi no na. Mij toom xyaw qi mas yeej noj thiab tab sis mas ntev heev lawm tsis tau noj lawm. Ib zaug puav wb ua rau lawv saib yom, kuv pheej hais yuam kev yom. Tau noj na. Os, hnub ib yam, hnub ib nyuam qhuav noj. Mij toom xyaw qi. Yog lauj. Yog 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 twb ua lawm. Tab hom kuv hais mas yog muab qhwv os, hom ntawd yog hlab xwb ne. Hais muab qhwv nthees qab os, koj hlab tsis xam lawm, koj yooj yim tshaj plaws los yeej paub ua ne. Cov qej dos xyaw qi no mas, ntshe lwm hnub nej los ntshe tsis ncav, yog ncav kawg lub caij no xwb mas. Lub 11 12 hlis no ces yeej cog tau dos kawg. Thaum twg nej los tej zaum nej los ces yeej yog los tej lub sij hawm no xwb ces twg nej los ces kuv ib xyoo xyoo kuv twb cog ces nej los ces kuv mam li ua nej noj na. Kuv mam siv kiag peb lub maum yias loj loj pem ko, ua tib yias loj loj peb noj na, yuav 100 lub qe thiab. Coj los kib kiag ib niam lauj kaub qij dos xyaw qi no nej noj mas ntshe nej yuav qab heev lawm lauj. Yog nim tham tham li ntshe nej twb noj txaus noj tshuav thiab lauj. Tab mas cov dos no dos Hmoob noj nws qab txawv yog dos i os yom. Qab lawm tshaj 100 npog lawm os. Ok, siav, siav lawm rau mas noj koj niam ua tshaib plab thiab. Lawv tsoom saib sawv daws nrog peb noj mov na, ok. Say hi na. Hello. Nrog peb noj mov na. Ok, nrog peb noj mov na tsoom saib sawv daws. Txhob mus nrad na, txiv lub xov tooj poob. Noj mov las me ntxawg. Ok. Dos quav qe na. Dos quav qe me ntxawg noj. Ua yog txeej tas lauj. Ua yog yog yog, noj mov noj qe dos. Tsis kheev lub, tsis lub ees os. Noj mov noj qe mas lauj, mas muaj kaaj. Ok. No hais qab phem os. Ngon quá mọi người ơi. Tsis qab, koj txhob dag dag. Noj mov tsis qab, cov mov no tsis qab. Qab hov tub tais, tub tais tub. Ok, noj tsau na. Noj mov ntsuag lawm. Tus yuav lov tus yuav tom tsis quav ib phom, tes pw nyob pem ko me ntxawg. Nyob kis pem suav lawm. Thaum này khi dư. Tsis mus kov npua lub maiv poob lawm me ntxawg. No no lus li, koj tsis no lus ab plas. Mus pem suav tsis muaj npua. Muab dab dos, dos, dos qhov ko. Ub, txias tais. Ub, noj lub ncuav no. Noj lub ncuav no na, ok. Noj ib pliag txias lawm. Ub, ntsis kua txob. Noj xyaw qi. Qab qab. Lub roj. Koj pab ntawd noj mov ne. Noj mas. Noj mas. Hnub no mus txog pob mas tib ntig nws pob kub o los niam khwb dwb. Pob muag no o kiag ntsuab kiag. Khib dwb mus mas lawv ncaws xwb mas yog no na. Leej twg ntaus koj mas? Dab meej na, dab nug ya li los. Dab meej os. Hab ntawm pob muag ntsuab no na. Thaum no nkaus xav pem no thiaj pom koj mas ntawd. Yuav pom koj no. Xav mas kuv poj, mas kuv poj zeb, kuv lawm. No mas. Tso plab nyaj, tso plab mus. Noj kiag hab. Noj puab tsis nyam koj, tso nyaj, tso mus nyaj. No las. Ub, li ncuav ntshe xav noj mov xwb tsis xav noj ncuav es. Tso no ib pliag mam noj. Tshaib plab ib pliag mam noj. Ib pliag kuv tshaib plab kuv noj. Ncuav xwb mas. Koj tsis mus kov no npua lub tau tau poob. Mus tag, tau nram ua nyab. Tau nram ua. Tau nram ua na. Yog li ntawd tsoom saib sawv daws, peb noj mov no xwb, zoo siab na nej koom nrog peb noj mov thiab. Noj no rau zaug peb mam noj dua na, ok. Zoo siab happy New Year rau nej txhua tus. Peb sawv daws mam sib ntsib dua. Bye na tub. Bye. Mus txog koj tsis los bye peb bye lawm. Nyob ntawm koj bye. Nyob no bye. Nyob no bye. Sib ntsib dua. Happy New Year. Tsis paub hais los? Happy New Year. Tsis paub. Ok, bye.